Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Lester, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay ko Gaspar Manera from Maribel Magara Buendicho ti Cagayan. Makablaawan ti Conception family iti Diamantina Kabatuan Isabela kan gagayam ko ditoy Doha Qatar isu Daruena Doan kan Analiza Herona from Ma'am Shilin ti Doha Qatar. Shout out kada Marilu Quijano, Dali Labrador, Mary Jane Asia, Grace Agtina Sales, Christine Santiago, Marina Cortez, and Jasmine Rivera. Belated happy birthday to my dad Dominador V. Mendoza, ti inanama Alicia Isabella from Lovelea, Mendoza. Shout out kada Jackson Sanchez kan Ronnie Ugayamba. Lianyo kan Vicente Clan from June Lianyo. Makablaawan ti Santos, Ganier kan Malubay family dita San Juan Quirino Isabela, kan ti uniko ihok ani Chef Mark Jesant dita BGC Tagig from Gina Santos, ti Kingdom of Saudi Arabia. Makablaawan dagiti ka-work ko adaboyan ken Roldan from Arnelson, Agaluos. Shout out kada Nora Belaño, Ryan Belaño ken Romy Ann Belaño iti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastamat kada Danilo Gonzales ken Dennis Gonzales iti Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya. Ken Lalaine Hervasio Gonzales Prado ken JR Prado ti Saudi Arabia. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Lester. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad na klaangan itinagan a Lester, ngam pasensyakan tadjakon inlanad ti address ko. Adon nga upload siyo tinang nangagak anak kaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Kat naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati mat iti adal kadagiti dumdumngeg. Sapay la kumamanang tamapili mat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nay, nagsapakan anak kareeng maya balasang kao. Wan tatang, taaglutok iti armosar. Adamin sarok ita ni Lester. Anya? Di mo't day off na ita. Adda kanunas kan nga ilepas na di opisina, tatang. Kastaya. Una yan, kaslawanan inanana. Di pa'y matataong dito'y balay. Kasta talaga. Nang runa no ado ti kliyenteda, tatang. Naimbag man ta nairwam ka ni ti kasta trabaho ni Lester, Maya. Di kay pa'y makaaliwaksay mo't tinadwa. Gagangay na tatang. Busy mo't nga minakanayon ti asawak. Mala, agluto ka nga rodan tapno makapaglanglang kayo nga agarmusar. Wan tatang, agkape kayo matan tapno mapudutan tarusok yo. Nakaluto akong Lester. Mangan ka pa nga umuna, sakbay asumrot ka iti opisina. Naluto kong ti paborito mga armosar. Di ako nagarmusar. Diyan tulangan kan din ito opisina. Nga madamot na luton. Mangan ka pa'y Aglang lang tan amangan. Mangan kalatan. Mapanakon. Sige, oray agkape kalaangan, tapno mapudutan ti rusok mo. Saanan ko naklangaruden. Mangan kalatan. Mapanakon. Sige, no isuti ko nam. Aganad ka nga rod iti panagmanehom, Lester.
Day, apay nga agmay sa kaabang mangan Maya, sa dinutayan ni Lester. Simra kan iti trabaho na nanang, saanan ang nagarmusar. Apay nga'y, di mo't nagsapa ka nagluto, ako na ni tatang mau. Wan nanang, ijay to kanon kantin, ijay opisina da mangan. Ay, anya lakit din ni Lester. Kasla ka na yun nakamkamakamad na ti oras. Nasapa ba imot? Kan nadamot lugan na amapan ijay opisina. Nanang, di ka lako mga rod nagringan anasapa, saan mo't lagayam amangan. Nukasta nga main, imbaga na kuma, tapno saan ka masapa nga agririeng. Sana bale nanang, okay laeng, tapno masapa mo't amairing Pasko dagiti trabahok diti balay. Hala, sada bale, kaduan kan amangan. Nagkapingaminan ni tatang yaw, isa madamdama kanon amangan. Ay, sige nga rod nanang, umay kayon, taglang lang tayon amangan. Anya day ko na maray. Kuna kaasim at yaman ugang mo. Kuna ba nasapa nagluto iti armusar, ngam saan mo't anangan ni Lester? Anya? Ne, naglukon. Kat no nasapa ang nakaluto ni Maya. Kalpasan na saan anangan. Wen, nadanon ko piman ni Maya nga agmay-may sang agar armusar. Kaasimot. Amom maray. At amadmadlaw ko ni Lester kadag ito'y napalabas nga aldaw. Ha? Anya da italakay? Apay, di mo ayan nadlaw akanayon nga awan dito'y balay. Oray day off na sumsumbriklat na iti opisina da. Diyak pa'y napuutan na nagtalinaod ditaw eh. Kaasimot ni Maya, tadi na pa yun maipasyar. Ay, wan nga rod alakay. Sapay nakasingsingput ni Maya. Ita kuma, taawan pa'y anak da. Kanayon kuma, ti panagaliwak sayda. Tanoad danton anak da. At danton as-asikasuan ni Maya. Diyak man mo ije na laing nga anak mo. Hangum adan tulat na panagsarita mi adwa. Ibagak tuken kwa na dagiti mapalpaliiw kao. Nasaysaya at pa'y. Imposible asaan ang makadlaw day ta manugang ta iti kasta nga ugali ni Lester. Lima atawanan nga agdandan na kami kan ni Maya, ngam awan pa'y anak mi manang Emmy. Nasingpot ni Maya, awan ti makunakkan kwa na. Naasikaso kanyak, kan kadagiti dadakkel ko. Naamamok ni Maya babaan iti may sa agayam. Kat manipod idin, nagbalin kamin anasinged iti tunggal maysa. Agingga iti naadaan kami iti relasyon, kat napagnumwan mi nga agdan na kamin. Adamotan plano mi nga agkalaysa. Ngamjak amumanang, takasla na pukaw tigagar ko, gaputa saan matlaangan nga agsikog ni Maya. Dayta ti makagapo no apay akasla timmamnay ti pannakilangan ko kankwana, anadlaw mo't adagos, dagiti dadakkel ko. Nasaya at tasimangpot kan Lester. Itaman pa yasan ka narabyan ang nag-awaid. Sana kami na nag-overtime itatatang. Ti kunam siguro. Jak madmadlaw ti jar mo kadagiti kalabas anya. Ha? Anya ti kayo asawan tatang. Amok, at dadagiti gundaway amarabyan kang agawid, ngam saan kamot ang nag-overtime. Tatang, apay anak kao, adda ka di saan na pagkinkin na awatan kan ni Maya. Ni, awan tatang,
Amo ka makadkadlaw matan ni Maya iti kasta nga aramidam ngam saan lang agtagtagaray. Lester, nasingpot ni Maya. Di mo kumaikan iti rasound tap no mauma iti aramidam. Tatang, mapanak pa iti silid mi. Nabanugak, kayat ko tagina na. Albasa ko na nangan. Nagpasit mo tuntikinan mo. Saan mo kaya kaya tilinuto kasi daan? Awan niya min ganas ko amangan. Sana bale. Agluto ak madamdamay ti merienda. Ay, wan gayam. Imawag itay nila ni. Agim imbitar. Oh, anya ka no to osyon? Kasangay ka no di anak na nga anak ta iti bunyag. Kanamom, imbaga na kanyak amasikog ka no manan. May katlo nga anak danday di asikog na. Kat, maragsakan ka anak mo, itimpadamag na kan ka? Apay ko maasaan ngay? Agasam, dandani nagsasaruno ti panagsikog na. Wan nga rod. Ngamda ta, awan pa yung aging gaita. Adan tulat ta Kanon to pa'y? Awanin Maya. Di kan mang namnama maaddaan tapay iti anak. Di ka kumamatag sa iti kasta Lester. Marikriknak ama addaan tantumat laang iti anak. Naawanan ako ni tinamnama Maya. Maya, Lester. isa mabaling ka ni. Saanan aday tati pagsaritaan ta. Huston, masurunak lang. Sa dino man ang ti papanan ni Lester, Maya. Kasla makaungungag. Di nakpay sinumbatan itay damdamagag no papanan na. Nanang, apay, nagapa kayo ka di anak ko. Medyo adala ang di mi nagkinaawatan, nanang. May papanitian niya. Apay ka no ajak matlag si kugan, nanang. Anya. Dayta ti makagapo. No apay asab sa bali ti jar na ita. Naawanan ka nun itinamnama amaadaan kami pa'y iti anak. Ay, saan aya nga imbagamot iden nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan nyo no asido ti ada diferensya na kada kayo adua. Namin ano ngayon singasing ko day takan ko nanang. Saan nga imanugot? Awan kanot diferensya na. Isyak kanot ti ada diferensya na, nanang. Kasano ko mamay baga na ti kasta? Kat saan kayo pa'y mata nagpa-check up? Ay, unay lakat ni Lester aya. Nanang, hala, sapay ko matamaaw-awatam lata ti ugali ni Lester nakong. Italaang dayta. Anya ti amuyaw, ang mga nudandanikan agsikog. Sapay la kumarod, nanang. Tapno agbaliw mutan ni Lester. Narabyan ka man ng Lester. Nabartag ka pa'y. Awan bibiyang mo. Adabiyang ko, gaputa asawa nak. Apay kasta ka mutan. Ada ka di problema? Tamagang pailan. Sika di problema. Katmamam. Ha? Apay, anyo ti basol ko kan ka, Lester. Di nakapay may payan. Iti alak. Mga taon ang nagdundin na ta, ha? Nga maging kita,
Awan pa pulos mo tiragsak dito yung balay, kaputawan ti anak ta. Kunakmat ngamin nga agpakita ta iti doktor. Nang di mo mat kayat. Tapno maamuan ta no asino ti adda diferensya na kadata. Sino ba ko ha? Sika, da diferensya na. Sana po doon ay Lester. Saan ka kumamot nga agsaoy ti kasta? Abay, masakitan ka? Isang agsangit ka? Masakitan ka? Ay, tapno, ma'am. Nakakaro pa masaksakit anak. Gaputak dadata dinak may kan iti anak. Nabayag akup kupikupak ti surun amarikriknak. Gaputa dinak matla maipaayanan iti anak ni Maya manang Emmy. Ngem dimteng ti kanito adjakon nakapagtepel ket imparupakon ken ni Maya ti marikriknak. Kasta unay asangit na iti daydi agundaway. Aklo nagmanang namin ano nga imbaga kanyak ni Maya nga agpa-check up kami. Tapno maamuan no asino kada kami ti adda diferensya na. Ngem nagkedkedak. Tain mulak iti panunot ko ani Maya ti adda diferensya na. Nagtultuloy nga rod ti kasday nga aramid kumanang. Agingga iti kinasarita nakmanen ni Nanang. Apay akasta ka mutten anak ko. Ni, apay ayan nanang. Bakit kita may aramidem ken ni Maya? Masaksakitan una igapo iti kastangar aramidem anak ko. Masaksakitan di asawam. Nanang, saan kong asawa ni Maya? Ta saan kami pa nagkalaysa? Kasta itan ti ibagam, gaputa saan pa'y nagsikog. Di mo ka di makita kan marikna no kasano ti panangipatag na kan ka. No talaga patpat ganak. Panagnakan na dayta. Babae iti panangipay na kanyak iti anak. Dayta ka dilaang tinapatag kan ka anak ko. Kasano mo ten dagiti nagado a sakripisyo na kan ka. Nanang. Di mo urayan ang mauma ni Maya iti kasta nga aramid mo. Nasakit para kan kuan at ipanangiparupam nga iso ti adda diferensya na. Ngam di mo pa'y napanagnakan ti amin. Anya pa'y lakamapamanagnag ti kayat yun, nanang. Saan ka di pa'y nga umdas ti manon ataw na panagdan nami? Nga maging gayta. Awan pa'y latanak mi. Di pa'y la nagsikog. Baliw am ti kasta ka panunutam anak ko. Amangan no agbabawi kanto iti udi na. No mauma ni Maya, amangan no panawan na ka. Nay, apay nagita na gado agargar mo, Maya. Ne, uwin nga agpay so Maya, balasang ko. Apay, papanam. Pasensya kayo, nanang. Tatang, ngam nakapag-desisyon ako. Agawid ako niti lugar mi. Anya? Nay, apay nga ibalasang kao. Amo ka din ni Lester na ito nga aramida, Maya. Amangan no sa pulan na kanto kada kami, Maya. Marik na kasan ako napatpat ka ni Lester, tatang. Nanang. Amok ngawan serbikan ko, anak. Kaputadyak may payan iti anak. Balasang kao. Di kayang danag. Amo ka maragsakan lakit di. Namaamuan na pimanaw akon. Ngam anak ko. Diya ko nurayan nga ni Lester pa'y timang papanaw kanyak nanang. Tatang.
Nasaksakit na jarik na. Amo ka siyak ti makagapo. Isuman manon nga agawid dito ni Lester. Saan ka din nga agbaliw da ita pangedeng mo, Maya? Pagkawanandag. Napatag kayo kanyak, nanang. Tatang. Awan di makunag kada kayo sipo din yawid nak dito ni Lester. Imbilang kayo napod no adadakal ko. Kat narik nakakasta kayo mat kanyag. Maya, Amo kasaanan adumsang di panawan nga ikalay sanak ni Lester, nanang. Tatang. Isong agpakada ako na. Ipatpatag kayo na inanang. Tatang. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. naggapgapwam. Apay nga itakalaan nga agawid. Manong aldaw adi ka nagaw-awid, Lester. Napan kami ti lugar ti kaopisina tatang, nanang. Isong itakla nga nakaawid. Naglaing kan. Kaslaawan asawam nga imbatim dito balay. Di mo pa impakaamukan ni Maya no sa dinaw tayan mo. Anya ti pang ipagpagarupam kan kuana? Bambantay? Bayan? Bayan nyo? Tay bagakan kuana dayta? Asino kumapay ti pangibagaam? Awanan ni Maya. Pinanawan na kan. Nagawi din ijay lugar da. Oh, di nasayaat. Mayat kit di kasi nga inaramid na. Ha? Anya? Nagalasan to galaim. Talaga kadi-adi mo ipatpatag ni Maya. Tatang, saan tayo napagsalitaan pa dayta? Nabanugak. Kaya't kuntagin na. Ay, Sapay ko ma, tadikan to agbabawi anak ko. Sinayang mo ti panagayat kan ka ni Maya. Talaga ka di nga awan planom amang sukon ka ni Maya ijay lugar da, Lester. anya kong mga pailaga po nanang. Nasayat kid dia. Taiso na mismo tinagdisnuda pimanaw. Talaga ang nagbaliw kan anak ko. Saan da ka pinadakkel nga awan respetom kadagiti babae? Saan ka kadi ama ikaw nga awanan ni Maya ang mga asikasukan ka? Nanang, may ruwamak tumat laang. Kan may sa, adda kayo mat. Sana problema dayta. Ngamduma ti asawa ang mga sikasukan ka, anak ko. Ibagak manin nanang. Saan ko nga asawa ni Maya? Ta saan kami nagkalaysa? Kan may sa. Kan may sa. Isumot lang nga iso. Iso adi kay madanagan. Ay, masak mo't ang tinaturog. Apa nga ta di nakrinig ni Maya. Sigod ko na rinig anak. Nakaluto ni Termosar. Maya! Maya! Nakaluto ka din? Maya! Uwan gayam. Nalipatak matan.
Awan gaya man ni Maya dito eh. Pima naman. Apay nga takas to itirik na. Kasla birbero kok matikada ni Maya. Wano? May kawak nga talaan. Gaputawanan ti mga asikaso kanyak. Kunak no napan ka nagtrabaho, Lester. Sana kasi kita nanang. Napanamgarod nga'y. Nagsapa ka mo tapi manaw itay bigat. Napanak iti lugar da Maya. Maya. Anya, napan ka iti ayan damaya kunam. Anya tinaramid mo ijay. Kunak man no di mon pagan-ano ni Maya. Nagbiddotak nanang. Takadagiti na palabas nga aldaw. Marik na kakailaw kumatan ni Maya. Birbiro kak tigadana. Nang runa no, aga po akiti trabaho. Daytan, di ibagbagakan ka anak ko. Adumteng to ti panawan a pagbabawyam ti kaawanan ni Maya iti denam. Aklo nanang. Naamiris ko na patagayam kanyak ni Maya. Kat pagbabawyak iti nakana, tinaaramid ko kuana. Saan aya nga anak laang ti kalkali ka gumam? Tinapatagkan ka. Iso adi mo pinagan-ano ni Maya ididi na ka maipaayan iti anak. Nagbiddutak nanang. Saan itan? Talaga patpatgak ni Maya. Kat, kumustamat nga rudan ni Maya? Awanan dito Pilipinas ni Maya nanang. Inala ka no ti kabsat nang agtrab-trabaho iti balasyo tao. Anya? Day tatipod no nanang. Katita, nakarkaro na mariknak tinalabos sa panagbabawik iti kaawanan ni Maya. Agbabawya ka talaga, nanang. Lester, adamag mo ka din. Ti anya tatang. Nasabat ko ni Lanay. Day nga'y kumareyo ka ni Maya. Si Mang Putmut gaya man idika ni kadwa ni Maya. Addan dito'y Pilipinas. Ha? Agpay so tatang? Wan anak ko. Umay ka no agbakasyon. Anya nga'y ti planaw. Dayto yung tinabayag ng orayak tatang. Ti pa nagbakasyon ni Maya. Kaya't ko makita ni Maya tatang. Ay kanya pa lang aron ti kukuam ngay. Mapan ka na iti lugar da. Masapul ang makapagsarita kayo kan ni Maya anak ko. Uwan tatang. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan ka ni Maya. Kaya't ko mga baruanan kami manan. Ay nasaya at day kapanggap mo Lester. Kaya't milaunay ka ni nanang mo ni Maya. Iso nga aramidam ti amin anak ko. Uwan tatang. Kaya't ko panaknakan ngay ayatok pa lang ni Maya. Kalpasan ti mano atawan na kaawan na iti danak. Isupay lang tayo ayatok nga aging gaita. Ha? Lester, apa handa ka? Maya, pangasim. Pastor ka na kuma. Kaya't ka makasarita. Sige, umunag ka. Agyaman ak.
agtugaw ka. Agyaman ak Maya. Anya ti gagaram, Lester. Nadamag ko ang nagawid ka. Isong ay Maya kadagos. Dahil agundaway tinabayagan nga inururay ko Maya. Lester, Maya, pakawanin na ko ma. Pagbabawiyak dagiti na aramid ko kun kay di. Ay-ayatan ka pa ilang ngaging gaita. Sapay la ko mata mapakawanak. Nabayagan ang napakawan ka, Lester. Sir, sipod bimanawak ijibalayo. Linipat kon amin ang nagbasulam kanya. Amo ka saan adata ti para iti tunggal maysa. Maya, saan ka kumangagsaw iti kasta? Imbagak mo ten. Ay-ayatan ka. Katamok. Ay-ayatan nakpailang ngaging gaita. Kinunam mo ten, anapakawan nak saan ka di? Nukas nga rod. Mabalinta ti mga barwanan. Wan, pudno ti kunam. Napakawan kan, Lester. Sangit ti maladaga? Ada maladaga di ti balayo? Wan, adda Lester. Ni Baby Angelo dayjay. Anak ko. Anya? Anak mo? Kunam, Maya? Wan, Lester. Anak mi iti asawak. Addan asawam? Addan, Lester. Namamok ti asawak iti balasiw taaw. Nagkalay sa kami matan ijay. Nagbakasyonak, takayat ang makita dananang ti anak mi. Sumarunon to ti asawak inton umay alawas. No kasta. Kasi tinakunakon, napakawan kan, Lester. Katsapay ko ma. Tamasarakam tumatan ti babae nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Good luck, Lester. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Kunak no dapay gundaway nga agsinubyan kami kanimaya ngam adamot gayaman asawa na. Kasta unay ti panagsidaaw ko, gaput adamot tan anak ni Maya. Iso ang nagpakita ak iti eksperto manang, kat nasaksakit pa'y tinaduktalak. Tati agdadata ak kinapudno, siyak gayam ti adda diferensya na, iso asaan kami anaaddaan iti anak. Nagkasang apanunutan manang Emmy. No imanugot ako maidi iti insingasing ni Maya nga agpa-check up kami, nalabit saan anapasamak kada kami ti kastoy. Nagkalaysa kami kuma, kat da kami mutlaeng tinagkatuluyan. Agbabawi akman iti nakana, saanan ang maisublipay ti amin manang. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko. Marikriknak ti saam a marikriknam ita. Ngampod no tinakunam, nga agbabawi ka man, naladawan ti amin. Addan asawa ken anak ni Maya. Ngam di kagdanag pagayam ko. Ta iti panaglabas ti aldaw, mamati ak. Amaaklon mon tumatlaang ti amin. Lukatam ti pusom, kat amok, dumtang tumatlaang ti babae nga agbalin akatakunaynay mo iti biyag. Agbalin ka kumalaangan anaragsak para kanimaya, nga iti na minsan, kat nagbalin apaset ti biyag mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
dagiti tugot, iti dana, ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joaquin at taga Pangasinan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Cabais family from Barbara Cabais, kastamat ni Vina Opeña, Tinapaset, Luna, La Union. Makablaawan ti Sabado kan Sandaga family, kan belated happy wedding kada Mr. and Mrs. Samson and Joan Sabado. Amin nakabagyak dita Santo Rosario, Santo Domingo, Nueva Ecija, from Dante Levantino, ti Makati City. Makablaawan ti De Guzman, Makatiag Valdezcan, Zertisa family iti Aritao, Nueva Ecija from Lani. Shout out kada Grace Agtina Sales, Maruha, Rebecca Muñoz, Maricel Daligis, Canjeline Vicente. Bunyol kan Diaz family, especially ni Mr. Samuel Bunyol and Leticia Diaz Bunyol, iti Malimpin, Dasul, Pangasinan from Melanie Bunyol. Shout out kan ni Ariel Kawan, kan dagiti anak mi ada Scarlett kan Sunshine Faith Kawan. Ni Jonathan Lopez and family, kan anak ko ada Joshua kan Riz Axel Lopez, iti Antipolo from Madeline Agara. Shout out iti Duran family ti San Mateo Isabela, especially ni Nanay Virginia Ermitanyo Duran from Rowena Duran ti Qatar. Shout out pa kada Virginia Villegas, Kuya Rai Vlog kan Mr. Kaalaman. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Joaquin. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Joaquin. Agnanaed kami dito'y Pangasinan. Daytoy a drama ti may sa pagliwliwaan mi, manipod na sarakan mi ti YouTube channel yo. Dua kami laangan kanina nga agbibiyag, manipod pimusay ti amak. Ngam na ikagumaan mi ti amin, tapno makagtengak iti kolehyo. Ngam saan kon nga intuloy, idi nakabiro kak iti trabaho. Siyak nga minan ti breadwinner Manang Emmy. Iti ababa sarita, sa anak ang nakaturpos iti kolehyo manang, ngam sapay kuma ta mapagasatan lang ta mapili ang maidrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti trabaho, anak ko? Mayat mat nanang. Ngam, kasla tagi kurang kon ti sweldok. Makamkamtod tayo ngaminan iti inaldaw a pagkasapulan tayo. Kasla kayat ko tagaplay iti sabali at trabaho, nanang. Amang ano marigatan ka nga agsapol iti sabali at trabaho, anak ko. Laglagi pa, adi mo intuloy ti panagadal mo. Saan ka nakaturpos? Amo ka narigat agsapol manin iti sabali at trabaho, nanang. Ngam, talaga kayat kung tumikat iti pagtrab-trabaho kita. Anya tamutan, nanang. Ang mga nada sa bali nga oportunidad a sumangpat ka data. Amom anak ko, suportado ka iti amin a desisyon mo. Ngam di mo ko maliplipatan, anasaysaya at tinatalgad ti pakinaka mo iti pagtrab-trabahwam, ngam tinangato asweldo. Napatag ti trabaho, ngam saan ko maaday ito iti agbalin at ubeng, tapno rumagsak ka.
Ken maadaan ka iti komportable a panagbiag. Amok day tananang. Talaga ngamin nga amkag, asanan nga umanay ti mabirbirukak para kadata. Ammom anak ko, mas napatpatag kanya ka makitkita ka anaragsak, ngam ti anyaman a material a banag. No iti panagkunam, kat mas makatulong kan ka ti agbirok iti sabali at trabaho. Suportaan ka iti dayta pangedeng mo anak ko. Agyaman ak nanang. Agyaman ak iti suportayo kanyak. Amo ka makabiro kakmut lang iti nasaysaya at kan nataltalgad at trabahok. Anak, Iso arugyakon ti agsapol, nanang. Naimbagngal daw yu, sir. Nakitak da ita nakapaskil ita yung tipis tuyo. Kaya't ko kumata-apply iti trabaho. Kaya't mo ka di timang rugi kas gasoline boy, Barok? When, sir? Okay. Ibagaman kanyak. No apayasi ka ti rumbang apelye ngagtrabaho dito yung gas station ko. Sir, nagagitak nagtrabaho. Ken maanusak ta niya man na rumbang atrabahuak. Ken kang runaan na. Amok tagin 13 kadagiti umaya customer, sir. Ken amok ti makipagay kadakwada. At saka din experience mo agtrabaho iti gasolinaan. Awan pa'y, sir. Ngam iti sigod ang nagtrabahuak. Naparta ka na adal ko ti amin. Gapoy ti pa ng sister dagiti kakadwak ijay. Ken nagbalinak makayayo ka dagiti customer. Ken nasursurok amin na trabaho, sir. Kapag alam ka dito ang trabaho, itanyaman nga oras, akasapulan da ka. Uwan, sir. Mabalinak ba't nga full time? Ken iti uraan niya nga oras sa masapul dak. Okay lang kanyak, sir. Bueno, sige. Alangan kan. Anatnagan mo, Barok? Joaquin, sir. Kaano ka di mabali namang rugi? Di uray tanon niya ti kunam, talaga nga bin nga kurang kami ti tao. O niya, kayat mo? Sige, sir. Kayat ko. Katagyaman na kiti panangawat yung kanyak. kumusta nga iti panagbirok mo iti trabaho, anak? Nanang, nakasara ka kon. Nang rugiak pa nga rodan ang nagtrabaho itay. Isa na ito naladawa ka nagawid. Ha? Kasta ka di anak ko? Nagpartak ka mo na nakasapol iti trabaho. Anya nga'y matatrabaho tinastrak mo, Joaquin. Gasoline boy, nanang. Iti dakila gasoline station iti kabangibang nga ili. Kabaulam nga taday ta trabaho, anak ko. Anya nga'y nga oras ti trabaho. Mangrugiak kita alas 5 iti parbangon. Aging ka alas 5 umot lang iti parbangon iti sumarunong aldaw, nanang. 24 hours nga minta operation ti gas station. Ang saan mo't kita permanente ti kasdi nga oras ko. Iso na lang, anyaman nga oras sa kasapulan dak, sumrekak. Ay na, maragsakan aktadan sa bali at trabahom, anak ko. Ang saan nga ta narigrig at ti kasta nga schedule ti trabahom ita. Kumusta nga iti umuna nga aldaw apa nagtrabahom? Nasayat mo't, nanang. Tainsuro dagiti kakadwak ijay dagiti rumbang aramidag. Nag-enjoyak nga rod, nanang. Ngamin, agdodoma at tao ti nakapulpulapul ko. Basta say-saya atom ti trabaho mo, Joaquin. Kan aganad ka, nang runa no kasta nga ag-duty ka iti rabi Di ka agdanag, nanang. At the security guard mi. Iso na talgad itayan mi. Kasta aya. Kat, anya ngay mo ti makunab kadag iti baro akatrabahuam. Nasisingpot da, nanang.
Madadaan da mga isuro kang tumulong kanyak. No, adati jak amo may papaniti trabaho mi. Kat si Kangay, okay ka kadilaang. Saan ka unay amabanbanog? Medyo makabannog nanang nang runa na adati customer. Ngam na ragsaka kiti trabahok. Ken, amok ang makatulong kanyak tinaikari asweldo kiti makabulan. Ngam jay kanayon ko nga ipalagip kan ka Joaquin. Napatag ti trabaho. Ngam masapol asalwadam at ti bagim kan ti salon at mo. No adda problema, di ka bumdeng amang ibaga kanyak. Wan nanang, katagyaman na kiti support tayo. Amok alumagan basitin ti panagbiag tayo. Gapo iti kabarbaro at trabahok. Wan anak ko, kat sapay ko tagnanayon anaragsak ka iti baro at trabaho. Adaytan ma'am, okay yan. Sigurado ka full tank? Diyak kaya ti mataktak, agdardarasak. Yes ma'am. Ada ka di pa sa bali kaya tiyo paaramid? Anya pa'y ko Kas ko may ti windshield cleaning. Wano, i-check tayo ti oil tilugan nyo ma'am. Ay, saanan? Saan ko masapol dayta? Kan kunak magdardarasak, saan ka di? Okay ma'am. Mabit lang, tinakalaan ti resibo yo. Darasam. Mabit lang ma'am. Anyan, nagsuplada mo tanday ta babae. Ma'am, ato yung resibo yo. Ay, unay mo tanday dya customer. Nalas to ugali na. Ay, talagang agdodoma ti ugali dagiti customer. Ken, nababa ti pagkit-kitanda kada kami gasoline boy. Ngam kasi ti kanang ipalagip kanyak ni nanang. Agtali na ida ka na pa kumbaba. Nang kung nakadagi ti customer. Ken, amo ka dahito mo ti tartari gagayan ti boss mi. Tapno madupay ti customer nga umay agpagasolina ditoy. Kanayon ang mapasamak kanyak ti kasjay iti trabahok manang. Ado dagiti na alas ti ugali da nga agpagasolina. Ngam saan laang asyak ti pakapaspasamakan ti kasjay. No di kat uray kadagiti da dumapay kakadwak. Adda dagiti katrabahwak asaan ang makatepel kat masungbatan da dagiti customer. Ngam siyak, jak pulos inaramid manang, gapo iti kanayon nga ipalagip kanyak ni nanang. Ken ti boss mi, amasapul akanayon ti panagpasensya. Iso nga uray kasano ti kinaalas ti trato kanyak ti customer, jaklatan ikaskaso manang. Ti jakam mo, kanayon gayam apaliiwan nak ni boss, ti akin kukwa iti gasolinaan. Naglabas pa iti panawen, kat medyo nagdanagak, idi kalaat a pinaayaban nak ti akin kukwa iti gasolinaan a pagpapaayak. Sir, pinayabandak ka no? Wen, Joaquin. At ngamin importante nga ibagakan ka. Anya data sir. Oh, relax ka lang. Amom, Joaquin. Iti sumagmamano na bulan na kaadam dito gasolinaan. Nakitak ti kinagagat, kanti pa nagbalin mo na respeto kadagiti customer. Nga uray no nababa ti pagkitkitaan daken ka. Kada kayo, kadagiti kakadwam. Sikalang tinapaliw ko asa napulos anang tutop kadagiti naalas ti ugali da a customer. Sir,
Aramidek lang ti rumbang. Tapno agtali na itinasayat a serbisyo tayo kadagiti customer tayo. Good. Husto day ka. Nakita ko pa iti dedikasyon mo iti trabaho mo, Joaquin. Ket, kaskan ka ti kasapulak unay dito'y negosyo. Gapo iti day ka. Ingkadyan ko adutukan kan ka supervisor iti gasulinaan. Ha? Paiso, sir? Sir? Sigurado kayo kada iti dayta, sir? Nabasa yung siguro iti submit ko a resume. Sana ka nakaturpos iti panagadal ko. Undergraduate ak. Wen, saan na nailibak kanyak dayta? Amo ka kabaalam ngay matunan da ito gasulinaan, Barok. Kan, patsa ka kabaalam ti responsibilidad ti may sa supervisor. Nakitak ti potensyal mo, Joaquin. Katamok nga dupay, ti mabalin mo ang maitulong iti dayto ani kusok. Sir? Amo ka na sayat ka tao. Isungag talakak, akabailam ti inted ko kan ka posisyon. Ken, makitak ngamin adakkel di panagraum kan kadagiti katrabahuam nga uray dinanon mo lang ida ditoy. Mayat ka kadi, Joaquin? Sige, sir. Aramidak ti amin tapno nakarkaro pa yung progreso to'y negosyo yo. Very good. Amom, Joaquin, lakaya kon. Kasapulak matan ti kadwa kamangimaton iti dayto a negosyo. Katamok nagbalin ka na saya at nga ehemplo ka dagiti kakadwam. Tapno nakarkaro pa ya saya aten dati trabaho da. Agyaman na kiti panagtalik yung kanyak, sir. Kat ikarik, asaan kayo ang mapahay ka dagiti expectations yung kanyak. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno sana masayang ti panagtalik yung kanyak. Nanang, adakon. Ada na pinta sa damag ko para kada kayo. Nay, anya da ita. Kasla naragsak ka asimbang puta, anak ko. Wen, nanang, talaga naragsakak. Napromotak, nanang. Ha? Anya? Na-promote ka? Kunam? Wen, nanang. Syakti dinutukan ti boss mi amang imaton iti negosyo na gasulinaan. Agpaiso, anak ko. Na, kasanungay na pasamak da ita. Kanayon gaya mapalpaliiwan nak ti boss mi, nanang. Nang runa, no kasano ka makilangan ka dagiti customer iti gasulinaan. Oray dagiti nalas ti ugali da customer. Kinabailak nga i-handle. Kaya nakita na kano ti dedikasyon ko iti trabahok. Iso kinasarita nagpara iti promosyon ko. Ay na, naragsakak para kan ka, anak ko. Amom ka di aday tati kanayon nga ikararag ko iti Diyos. Asapay kumata dumteng to ti aldaw ama italuka iti pagpapayam. Kat natungpalan dagiti kararag ko, anak ko. Kasladyak pa'y lang arod mamati, nanang. Nga maramidag ti amin. Tapno maipanagnak ko iti boss mi, asaan na nagkamali anang tad kanyak iti dayta a responsibilidad. Ipanpanakkel ka, Joaquin. Amo ka nagbungan ti kinasaot mo nga trabaho. Adakla ang dito'y akanayon a nakasuportaken ka, anak ko. Katagyaman naknot kada kayo. Gapo iti kanayon na panang patigmaan nyo kanyak. Gapo iti kanayon na panang bagbagayo kanyak. Da kayo ti inspirasyon ko, nanang. Good morning, ma'am. Si kamanan? Italamanan nga agsubliak dito a gasulinaan. Ngam si kamanan tinakitak. Ma'am? Sige, i-full tank mo tilugan ko. Mabit lang, ma'am. Ay, jacket aguray. Agdardarasak. Sir, siya konti mga sikasakin ni ma'am. O sige, David. Sayatong ti serbisyom ka ni ma'am, ha? Yes, sir. Sir? Aw-awagam na ito'y agasolin boy, iti sir? Ha? Sorry, ma'am. Ngem ni Sir Joaquin ti boss mi.
Anya? Ne, nagbiitan? Kasla kaano lang day di umay ko ditoy. Kat si kapay tinagkarga ti gasolina tilugan ko. Kasla saan ka mamati? Agpaiso ti bagbagak, ma'am. Ni Sir Joaquin ti boss mi itan. Okay. Kaslado tinabaliwan dito yung gas station nyo Puno day ta, ma'am. Tapno na say-sayat pa iti maipaimi a serbisyo kadagiti kas kada kayo a customer mi. Well, nasayat no kasta. Anya tinagan mo itayan? Joaquin, ma'am. Katsapay ko mata makontento kayo iti serbisyo a maipaay kada kayo ita. Katnamnamaan mi, nga agbalin kayo na regular a customer mi dito yung gasolinaan. Good morning, boss. Pinayabandak ka, no? Wen, Joaquin. At napatang nga ibagakan ka. Anya day ta, boss. Agbakasyon na kiti sumagmamanungal daw. Health concern. At ang amin dagiti check up, masapol, may sayang katkaniyak. Ha? Ada sakit niyo, boss? Kumusta kayong arudan? Joaquin, tinakpagdanagan. Okay, ak. Makamuka pa lang dito yung gasolinaan. Kahit namnamak, ngagbali na nasaya at tipanang imaton mo iti negosyo. Agyaman na kiti pa nagtalik yung kanyak, boss. Namnamain yung aramidag ti amin nakabailak. Tap nagbali na naanayas ti taray ti negosyo yo. Kabayatan ti kaawan nyo dito eh. Agyaman hak no kasta. Iso ka tinapilik. Tamo ka kabaglam. Tibilbilin ko kan kawakin. Ngamnukas pangarigan at concern mo. Awagan naklaan, okay? Uwan, boss. Namnamain nyo. Kataganad kayo ti panagbiyahe yo, boss. Sapay la ko ma. Tagbalin ana saya ti resulta dagiti check up yo. Agyaman hak, Joaquin. Naklaatak itinaamuak akasasaad ti boss ko manang Emmy. Ngam manung aldawan anapaliiw ko asabali ti Jarna. Sakit madlaw akas lakim mutong ken agkakapsot. Kat nakumpirmak laeng nga dagayam atalaga ti sakit na, idi nagpakada kanyak apumanaw iti sumagma manung aldaw tapno agpa-check up. Napanawan na nga rod kanyak ti amin a responsibilidad iti gas station manang. Kat ingka gumaak nga inaramid ti amin, tapno tuloy-tuloy tinaanayas nga operation ti gasolinaan. Naglabas ti sumagma mano alawas, agingga idisimmang petmetlaangan ni boss. Ngam panagkitak, kat kaslakim maro ti rikrik naan na. Agingga iti maysa nga aldaw, Sir Joaquin, ni boss, natali mo daw. Anya, umawag kayo at hagos iti ambulansya. Darasin nyo. Imawagan ni Joy, sir. Paumaydan ditoy. Ayan na nga rod ni boss ita. At da ijay opisina, sir. Tamtimingin da Joy, kendagiti kakadwana. Apagiso, at daitan ta ambulansya, David. Ala, darasam. Umay ka tamapantay ita ayan ni boss. Darasam.
Kumusta ti trabahom anak? Apayakas la madandanagan ka. Nanang, intaray mo nga minitay ni boss sa ospital. Natali mo daw iti opisina na. Ha? Nay, apay, anya tinapasamak iti bus mo. Diyak mo tamo, nanang. Ngam, manipod si Mangpot dito'y, manipod iti pa nagpa-check up na. Nadlaw ko kasla ka na yung nagkakapsot. Amang ano talaga nga adarikrik naan na anak ko. Ay, sapay la kumataawan tinadagsan a sakit na. Naklatak nga rod. Ita ibaga ti kakadwak, natali mo daw ni boss ko, nanang. Kasasauna ka no ti kahirami. Kalpasan na, kilatlatan na natumba. Naibaglaan nga na. Tadagos mo tadimtang tinawagan dang ambulansya. Kat anya nga iti ko nadagiti doktor anak ko. Masapol ka na ma-check up. Itay medyo simayatan tirik na ni boss. Impilit na ba't tinagawid? Takontakan na kanulangan ti doktor na. Tayson ti makaamukan ko na. Ay sapay la ko mga ruda. Tamaimbagan mo't la adagos anyaman ti rikrik naan na. Sapay awan samot dito iti pamilya na. Dahil tangarod kat nanang. Amuyo mo ten. Balo ti boss ko. Kadagita anak na. Adamot ten pamilyada iti abroad. Iso talagang agmaymaysan ni boss dito Pilipinas. Di namin mapanawan ti negosyo dahi ti daydi asawa na. Ay na, nagrigat mo't nga rod at isasaadan ti busyo. Iso asaya atom ti makilangan kan kwa na anak ko. Panunutom laangan nga adda amam anas kan ataripatwam. Talaga kas tataramidak nanang. Nang runa kat ti boss ko ti makagapo. No apay nga adda tayo itay-tayan tayo. Oray ti panang taripatok man lang kan kwa na ti maisubad ko kadagiti na ipay na kanyak anasayaat. Kumusta kayon boss? Anya ti marikrik nayo? Joaquin, ada napateng nga ibagakan ka. Boss? Nadagsan ti sakit ko. Kat diniritsan akong ti doktor ko asaan rin ang maagasan pa'y. Ha? Amok, ken marikrik-nak, asaan ako nagbayag, Joaquin. Boss, saan kayo kumamot ni agsawi ti kasta? Tikag danag, Joaquin. Naisagana kong tibakik. Amok, nga umadanin ti panang ipulang ko iti bulot ko apyag. Nakasaridak matan dagiti anak ko nga dahil abroad may papan iti kasulinaan. Awan kadakwada ti mayat amang ituloy amang imaton iti negosyo. Boss? Kulada anasaysayat ka no ruilako klahen. Saan ko kaya tamapasamak dahi tawakin? Agsipod ta na patiganyak da ito yung negosyo. Tada ito'y tinangbiag iti pamilyak. Nakaturpos dagiti anak ko, kapo iti kasulinaan. Kang runaan iti amin. Dahil siya kasulinaan, kapakalaglagi pa, iti nagawanan nga asawag. Anya nga rin ti plano yo ita, boss? Napanunot ko apagsalinadan ti kasulinaan. Saan ko nga ilako? Aging nga dak payabihag. Kitawakan ka at tulungan na amang imaton iti kasulinaan. Ha? Panunot na makukwamatan da dyan ni Koso. Boss? Nakitak no kasano ngayon patag mo ti trabahom, Joaquin. Nakitak no kasano ti panangisakit mo kadagiti empleyado. Iswa na sakit para kanyak no mapukawan kayo iti trabaho no ilakok ti kasulinaan. Kaya tiyo asawan, boss? Joaquin. Ituloy ta maniharan ti kasulinaan. Kat
ikarim ko makanyak ita. Ora mismo. Ita, Joaquin. Nga uray awanak ton, aramidam ti amin nakapaglam. Tapno agtultuloy day dyan negosyo. Kat ibagakan ka, amin na mapanawak tuno bilang ipatawid ko kan ka, Joaquin. Ha? Gami karim, adi mo baybayan dagiti empleyado. Anya, Joaquin, kaya't ko amang ganti sungbat mo. Nawatam ka di dagiti imbagakan ka. Boss, jaka mo no, noon niya ti sawak. Agi amanak iti dahito yung ngayon payo kanyak. Kat ikarik, boss. Talipatwan kayo na sayat, kabayatan ti kadayo pa'y ditoy. Imbilang kayo ng amak, boss. Napatig kayo matin kanyak. Agi amanak, Joaquin. Kaputi dahil tanang ko, itapay lang. Naragsaka ko na mga pulang iti bulot ko abiyag. Kaputamok nga adda itinatalgan nga ima ti kasulinaan. Kastamatan dagiti empleyado. Boss, di kay ko magsawi ti kasta. Basta ti kayat ko, agpapigsa kayo ko ma. Tapno napapahawt pa iti panagkadwa tayo. Nanang, kinasaunak ni boss. Maipapan iti anya anak ko. Kun kumusta gaya man ti boss mo. Impod no na kanyak ti may papan itinadagsin na sakit na nanang. Tipod-pod na kasasaad na sigun kadagiti doktor. Ha? Ay, Diyos ko. Nanang, impaimanan kanyak ti gasulinaan. Siya kanun ti makamoy ti amin. Panunutok ka no, akasla kukwak matanday jay. Anya? Day tatagpaiso nanang. Aday paunay-unay na kanyak. Jak to kumakano baybayan ti gasulinaan. Nang ro na dagiti empleyado. Jak kano'y palubos, amaawanan day ti trabaho. Nagsaya at matan ti boss mo, anak ko. Talaga na imbaga tao, nanang. Taitilaksit ti kasasad ti salunat na. Ti masakbayan dagiti empleyado ti pampanunutan na. Kastamatan ti masakbayak. Iso abayat nga adapay lang nga biyag. Aramidok mo ti amin. Tapno mariknan akasla da pamilya na dito'y nanang. Uwan, anak ko. Aday umat ngamin ti ayan dagiti anak na. Sa anak pa sigurado. Ano, anyan to tagbalin a desisyon da maipapan ka ni boss nanang. Ngam, kapayatan nga dapay dito ni boss. Taripat po ka na imbag. Aywanak, kasbukod ko nga ama. Rumbang laeng anak ko. Babaen man laeng iti kasta nga aramidam. Masubadam ti amin a kinaimbag na ken ka. Uwan nga rod nanang. Katagyaman ka iti Diyos, kadagiti parabor nga impaay na ken ka. At ibos mo tinagbalin nga instrumento. Tapno magunod mo amin at artarigagayam iti biyag. Uwan nanang. Jak to liplipatan day ta. Katagyaman akngot kada kayo. Tadda kayo akanayo namang tartarabay kanyak. Para kada kayo day tabaligik nanang. Kastamo ti na para kada kita agkasapulan iti panggadan. Takas ti kaya ti boss ko. Ti makatulong kami kada kita agkasapulan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound.
If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anang taripato iti masakit a boss ko manang Emmy. Impaay ko ti amin akasapulan na kasmay sa apudpudno nga anak. Gaputa kayat ko ama iparik na kankwana nga isukat saan nga agmay-maysa kadagidi agundaway. Kalpasan ti sumagmamano abulan, si mangpet ti maysa nga anak ti boss mi dito'y Pilipinas, kat insurot nan ti boss mi iti Amerika. Kat kas iti kayat na mapasamak, rinaemmet dagiti anak na. Naipatawid nga rod kanyak ti panangimaton iti gasolinaan. Tinungpal ko amin abilin na kanyak, maipapan iti intalek na negosyo, nang runa ti makatulong kadagiti agkasapulan iti panggadan. Kat si papan nakelakmet amang ibaga, anaaddaan pa yan iti branch ti gasolinaan nga intalek na kanyak. Idilaeng kanikadwa abulan manang, naidanon kanyak ti damag apimusayon ti amo mi. Nagsakit arinik nami ti ipupusay ni boss manang. Nang runa ta nagserbi asaan laeng abos kada kami, no diket kaslamay sa nga ama. Nagdakkel abanag tinaibati kanyak a negosyo manang. Ket ingkarik iti bagik, nga imanihar ko anasaya at ti gasolinaan, agingga iti maudi nga anges ko. Pudno gayam ti kunada manang, nga anyaman adawatem iti namarswa, ipaay na, kat mga ramat kadagiti tattao anasayaat ti panagpuspuso da. May saditan day di boss mi, kastametten ti pamilyana. Kararag ko asapay kumata adupay aparabor ti ipaay ti Diyos, iti naulila a pamilya ti amo mi. Gapu iti kinasayaat da iti padada a tao. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Joaquin. Joaquin, pagayam ko, amok nga ado tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Nalapit nga ado ti mangipagarop, nga itilaeng pelikula ang mapaspasamak ti kastoy. Nga may samanen apam maneknek to'y pakasaritaam, adag iti saan anakapapati apagteng, kat mapaspasamak met iti pudpud no abiyag. Agserbi ko mga inspirasyon kadagiti dumdumngeg dayto apakasaritaam, tapno ditay liwayan ti kumararag kan agtalek iti namarswa, tapno ipaay na amin at arigagay tayo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Paris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jerry at tubo ti probinsya ti Leyte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Jerry. Sipod pa'y adaak iti nakayanakan kan dimmakkelak a lugar ijay Leyte, may saakon aman nalon.
Mas daw ka siguro manang no ibagak apagaayat ko adengdenggan da iti a programa. Sipod na sarakak ti YouTube channel yo. Tapno di kay marirong agpanunot, ilokana ngamin tinagbalin nga asawak manang. Iso ang nakasursuro kan makaawatak iti pagsasao nga iloko. Diyak yung pagarup manang agapo dito YouTube channel yo, maikanak mo ti gundaway amang ibuksilan iti saem nga intunda dagiti makakanigid a grupo iti pamilyak nang runa una yan iti kabsat ko. Sapay la ko mga rodmanang tamaikan mo't iti gundaway ama idrama da iti padas ko, apat siya ka makatulong. Tapno mawaknitan ti panunot, dagiti maeng-engganyo ako mapeng iti grupo, akang runaan akabusor ti gobyerno. Makabannog ti agtalon, Manong. Aganos ta ading ko. Saan tamot ngamin na nakaadal gapo itirigat ti biyag? Manong? Sa maysa, masapul at tulungan ta ni Nanang amanggad iti pagbiag tayo ading ko. Tano saan ta tulungan ni Nanang? Anya laangan nga iti pagbanagan tayo. Anya ngay nga, Manong. Awan mabalinta ah. Malang din. Ituloy tan taggayag dito italon. Madamdamalaang napudot ton ti darang ti init ading ko. Umay kan. Oh, anyat pampanunutom, Jerry. Ni Mac Nanang. Oh, apay di adim. Ada ka di parikot kan kwa na. Madlaw ko ngamin na maupupay ni ti panagtaltalon milaang Nanang. Nay, saan arumbang alalaengem ti panagtalon anak ko? Napatag ti papel ti manalon iti komunidad. Tanuawan dagiti manalon. Kasano kumama si kaso dagiti talon. Sa dino nga iti pagtaudan ti kanan dagiti umili. Saan kumatkit di alalaison ti panagtalon Nanang? Ipampanakal ko ti panagbalin ko aman nalon. Nimak nga ading ko ti pagtanagak. Jerry anak, inauna ka nga adayo ngem iso. Si Kati Rumbeng amang igiyaken kwa na, tapno saan ama upay iti panagbalin na aman nalon. Nanang, Laglagi pam anak ko, uray pa'y no agtaltalon kayo laeng ama ko na. Dakkel ti kontribusyon nyo iti komunidad tayo. Day ti imulam iti isip jay adem anak ko. Panagkunak, makatulong dagiti alalaki, Manong. kasano ko makatulong da ako ng Mac? Agdadata kamong ti makakanigid a grupo dagijay ading ko. Manong? Di ka mamatpati kadakwada Mac. Sana makatulong dagijay. Awan matdakas na, no dumngagta kadakwada, san ka di? Anya? Ag-lecture da ka no madamdama. Ay na Mac, amumot asarong karak no madamdama ni Alice. Isong awan panawon ko adumugitan nyaman nga elektur da. Unay kamatan, Manong. Mabait laang mat. Nangagmumot dyan bagak sanaya. Adapagnak no madamdama. Sarong karak ni Alice. Iso mabalin ka di Mac. Ituloy tan tagtrabaho dito italon tapno masapa amalpasta. Itikasta sa anak mo't amala daw amang sarong karak ni Alice. Anyan. Talaga pinaypayso ni Mac nga adin ko ti di mga giti lecture nga ibagbaga dagi di alalaki. Ang imposible ti ibagbaga dagi di alalaki. Matulungan da kami aman nalon. Kasano ko mga aramidan da day tangay? Kamay sa. Agdadata akabusor ti lintag dagi di. Takamong dakat nga ron ti makakanigi da grupo. Iso akasano ko makatulong da kadagitikas kada kami aman nalon. Ay, darasagkit din nga idalimanag dagiti rumbang nga iyawit ko, tagawid ako. Diyak ka iti maladaw ang mapanitayan da alis. Namnamaan na ti ipapan ko ijay balay da inton sardam. Iso asa na rumbang nga mataktakak.
Baybayaklatan ni maknaading ko adum nga gitan yaman nga ibagbaga dagi lalaki. Basta siyak, nas ka na makaawid akon. Tapno makapagsagana ak mata sumarungkar kan ni Alice inton sardam. Jakman amo manang Emmy, agdadatamat ngamin nga amok ti kinasya sino dagiti lalaki anang engganyo iti kabsat ko, ngamno apay ajakman lain niya likakanimak. Binaybayak asimurot kandimngag iti lecture dagiti lalaki nga agdakdakiwas idi, ijay lugar mi, ijay leyte. Nalabit anapatpatag nga amang kanyak iti daydi akanito ti saritaan mi iti ararogak abalasang, iso ajaklatan ingkaskaso ti kukuyog ni Mac kadagijay alalaki. Ti umuna adaras nga isusurot kadakwada ti kabsat kumanang, nasunutan pay anasunutan, agingga nga idi agbalawak, nadlaw ko nga ad-adu pa yan agundaway asumurot kadakwada ti kabsat ko, ngam ti kadwaanak nga aggammulo iti daga, ijay talon mi. Nay, kunak man no si marunukan ka ijay talon ni Mac nga adem. Saan mo tanap na pa ni Jenanang? Uray lapim murawon ti mata ka ng ruray kan kuana. Ngam sana nagpakpakita ijay talon. Kat no si marunumot kan ka arimwar itay bigat. Anya? Day tati agpaiso, Jerry. Ni, napanan na kanunanang. Ijakon din amag anak ko, tati amok, sumarunukang ka ijay talon. Kunak no imuna kalaang arimwar ngam iso. Nanang. Napanan nga rudon jay adem, no saan mo't gayam asim marunukan kay jay talon, anak ko. Kaslam mo ko no sa dino tinapanan ni Mac, nanang. Sa dino? Masigurado kasi murot manenday jay kadagiti lalaking agdakdakiwas. Amang ibagbaga nga isuda ka no ti makatulong kadagiti kas kada kami aman nalon. Anya, dagita ilalaki nga ibagbagam akamang ti makakanigid a grupo. Nanang. Ay, por Diyos, apay akanayon asumurot kadakwada ni Mac. Kayat na nga minti dumag iti lecture da, nanang. Iso akanayon na sumurot kadakwada. Anyan, imbis kumamad ama... Nay, aday tagaya mo di adim, anak ko. Ala, nanang, siya kun ti makisarita kan kuana. Siya kun ti makam mo. Malaksid ka dagiti inlawlawag ko, adu pa'y ti insurod da kanyak manong. Awan kinapod no dagiti imbagbagada ken kamak. Kasano ko mamatulungan da dagiti manalo na kaskadata, kat masansan nga agdakdakiwas na lang nga agkalkalapit agbali na kamang da. Manong, dakkel ti panagtalak ko kadakwada, makatulong da. Mabalin ka di Mac, siyak ti denggam. Imbagak lang arudan nga awan kinapod no dagiti imbagbaga dagiti alalaki. Anya kamatan manong Jerry, kasla awan pa nang isakit mo kadagiti padata ang manalon. Apay ko mga awan. Manalo nakmet, isa arumbang lang arud nga isakit ko dagiti kaskadata. Apay nga rod adi ka mamati iti ibagbagak. Gaputa imposible dagiti imbagbagada ken kamak. Saan na nakapapati? Kan maysa, di na kun matultulungan ni Jitalon, gaputa kanayon na makikuyog ka kadagiti alalaki. Kasano lang ti panagbiag tayo no kastaka. Laglagi pa madatalaan ti katulungan ni nanang amanggad para iti pamilya tayo. Para kadagiti inaudi a kakabsat ta. Iso asapay la kumat, agamiris ka Mac. Tulungan na nga aggammulo iti daga iti talon. Dahil iti rumbang nga si kasunta. Saan ka taday ta sumursurot kalatan kadagiti alalaking agdakdakiwas nga agkalkalapit agbali na kamang da. Tulungan na kiti talon.
Apay nga Jerry, di kay mo tan agsasaong agkabsat. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. No siyak nanang, awan ti daka sa mapaspasama kanyak. Ni Mac ti kasarita yo. Tunggal ganda at kakasarita jay adim. Kanayon nga ibaga na nga awan ti dakas ang mapaspasamak kada kayo adwa anak ko. Anya katawanin nanang. Di ka magsasao, gaputadyak magustuhan tar aramidin na kanayon na sumurot kadagi lalaki. Di nakmatulungan ni napulo si Jetalon. Saan na nakasida kanayon na dua kami ang mapan ititalon na napanawan day di tatang. Anak ko, Sipod na rugyan ng tidimngag iti lecture dagi lalaki, awanin. Kanayon lata na sumursurot ka dakwada. hanyan ti mapaspasamak kada kayong agkabsat. Naalas mo't kat amakit kita dagiti inaudi a kakabsat yo nga adda saan nyo apagkinkin na awatan adwa kan ni Mac. Nanang, Sang kaibagakken ka anak ko, sikat ti inauna, iso asik ako mga ti rumbang ang makaawat. kanayon mo takas tatararamidag nanang. Ngam na labusan ni Mac. Un-unaan nan ti panakikoy-kuyog na kadagja lalaki ngam titulungan na kumay talon. Iso atap no maliklikan ti kanayon na panagsubang mi adwa. Ken tapno sana makita dagiti inaudi a kakabsat mi tanyaman na saan mi apagkinawatan. Agtali na edak pa lang iti kalapaw tayo iti taltalon nanang. Saanak pa lang agawid ditoy. Dandanin makabulan ti kaadak dito'y kalapaw mi dito'y talon. Ngam manipod mayak dito'y. Saan pa apulo sa nagpakpakita kanyak ni Mac nga ading ko. Talaga binaybayan na nasisyak lang ti agasikaso dito'y talon. Di na kong tinulungan. Siguro, day talatan sumursurot kadagdi alalaki ti kukuin na. Di na pa in mapanunit ti umay mang tulong kanyak dito'y talon na napanawan day di amami. Makaamo ni makitan yaman na kayat na. Di nanto mauray ng agpakpakaasi akin kuha nang umay naktulungan dito'y talon. Kabailakmot nga si kasun ti talon mi. Iso asa anak to apulos nga umasidagkan kuha na nga agkid daw iti tulong. Saan apulos? Nagsakit tinakam kanyak ni Mac nga ading ko, idi imbagak nga awan tinasaya at amagimulan na, iti panakikuykuyog na kadagiti makakanigid a grupo manang. Nga maklunat nga ad-adapay ti panagsakit tinakam ko, idi saanan ang nagparparang apulos ni Mac ijay talon. Kat impatudon na latan kanyak ti panaggamulo iti daga, akakaiso na akatulungan ti inak para iti inaldaw a panagbiag mi. Siyakmet, gaputa inaunaak ng iso, ad-addan asa anak a nagpakumbaba, nang runakat amukmet akabailak nga asikaswan ti talon mi. Sumagmamano abulan asa anak a nagpakpakita iji balay mi manang, kat nagtaltali na edak laeng iti kalapaw mi iji talon. Aging ga idiing kadeng ko ti agawiden, tapno umiliwak met kadananang, ken kadagiti kakabsat ko. Anya jay kunayo nanang? No kasano ti kabayag ti panagnaed mo iti kalapaw tayo ijay talon. Isumutan ti kabayag ti saan a panagawid ni Mac nga ading mo anak ko. Anya? Dayta ti agpaiso. Kat tinaudi adamag ko maipapankan ko ana. Talaga asimurutan iti makakanigid a grupo nga imapon iti kabambantayan. Anya? No kasta, talaga pinatuloy na tinakikapang iti makakanigid a grupo? Wan anak, katika kaiso na laangan a pamuspusan, tapno maamwak ti mapaspasamak ijay adim. No makasaritak dagiti kakalugaran tayo nga agan anop ijay bantay. Nawayada ngamin a makapan ijay,
tasaan mo't idadang randag iti lalaki nga da ijay. Pakaironudan da ngamin idananang. Nakarkar, nakasuron ko ti kabsat ko, kapoy ti inaramid na. Hanggang anya, Jerry. Ang madanagan nak para kan kuha na nanang. Madanagan nak iti nagbalin a desisyon ni Mac kasi murot iti makakanigid a grupo. Itapay laeng, rumbang nga isagana tayo ti bagi tayo. Tama nga no kalat-lata na madamag tayo, ana isagmak ni Mac kaputa na paengkwentro da kadagiti militar. Apay analiday ka, nanang? Jakman amo anak ko. Madandanaga agtibtibayo ak. Ha? Apay ngamin, nanang? Saan ama punas iti isip ko ni manong mo amak? Anya? Won nga agpayso, nanang? Kumusta nga tan ni Manong Mac? Jak amo anak. Jak amo. Ngam idipay kalman asaan ama punas iti isip ko ni manong mo amak. Am kakamangan no adadakas a napasamak ken kuana. Ala, saan kayo nga agsao iti kasta, nanang? Ay, yadadayo ko mati apo. Sapay la kumata. Ha? Ne, anya day tanagsardang iti batog anak. Lugan ti pulis, nanang? Anya, ne, apay nga ta. Anya ti gagara dagiti pulis. Agyaman nalpas ko amin ng dagiti trabaho diti talon. Nabubunas ti busel dagiti mulak kita dito eh. Masapula ka na yun na masuknalak, tapnawan ti makalusot a peste. Jerry! Timog ni nanang day siya. Jerry! Kanya nga ta tinapasamak. Apay akilat nga may dito'y talon ni nanang kat agdadaras pa eh. Tinasaya at sabtaklayan. Anya jay kunayo nanang. Awanan jay adim. Natayan ni Mac, anak ko. Anya, kasano napasamok na ita? Nakamuan nyo. Kagap-gapo na kiti polisi jay balay, anak ko. Isuda tinagipakamoy ti amin. Diyos ko. Pangasim, anak. Kayo ganak ijay morgue. Ada ka no ijay tibang kay jay adim. Pangasim, Jerry. Uwan nanang. Sige nga ron. Mapantayo dyan itamot lang. Umay kayon. Sir, anya ti napasama kiti kabsat ko. Rumrumwari ti investigasyon mi. At ang itipada na mutla nga rebelde tinanggudas kan kuana. Anya? Nag-imbestigar kami tinakapasamakan ti insidente. Nagdamag-damag kami kadagitagindag ijay. Ato tinakakita iti napasama kabsaat. Talaga nga yung gagaragayam dagiti rebelde tinanggudas kan kuana. Iti sangwanan dagita gindag ijay. Tapno saan da ka natuladan ti aramid ti kabsat mo? Sir, mati kawak. Nabayag saan may nakita ti kabsat ko. Sigun iti amumi. Naawi sa kimapeng ka dagiti rebelde. Nalukoy da ako mapeng kadakwada.
Kasanungarod nga isudang mitla ti makagapo iti napagteng na. Kapsaat, sigun iti salaysay dagiti witness. Sakbaya pinapatay dati kapsat mo. Pagpudpudnuan da, no isukat espiya dagiti soldado. Anya, sinuspetsada nga espiya dagiti soldado ti kapsat mo. Isu asinentensyaan da. Kadamo tayo amin. Kadagiti rebelde. Patay ti sentensya dagiti pagatapan da nga espiya dagiti soldado. Nagsakit a panunutan manang Emmy. Tigayam manggibus iti biyag ti kabsat ko. Kat timotla ang mismo a grupo a nakaawisan na ako mapengan. Gapu ka dagiti karida nga ilaban da kampay idi ti karbengan dagiti nakakaasi a mannalon akas kada kami. Aklo nagmanang, nakarkaro pay ngem iti marikriknak a sakit. Ti makitak nga inaldaw nga agladladingit kan agsangsangit ti inak. Gapu iti napasamak iti kabsat ko. Rinik na iti nakana ti napagteng day dimak. Kat ti kasakitan manang, gapu iti napalalo a panagladingit ti inak. Kinettel na ti bukod na abiyag. Awanan ti sabali nga amok arason, no apay nga inaramid na ti kasjay, no saan at tinapagteng ti kabsat ko. Ad-addan arimswa ti gurak kadagiti makakanigid a grupo manang. Iso nga inggaed ko tinagtalon tapno mapagadal ko dagiti kakabsat ko. Kat saan da a maipada kada kami iti daydimak nga awan nagadalan na. Iso analakaan na alilaw dayjay a grupo ti kabsat ko. Wan manang, ti kaawan ti edukasyon ti maysa kadagiti kang runaan a makagapo, no apay nga adu ti maalalilaw iti nasamit a panagsarsarita dagiti awanan bain nga itta ti kagimungan. Iso asapay lakuma takadagiti dumdungeg, agamiris kayo a naimbag. Di kay agpa-impluensya wenno paalilaw kadagiti makakanigid a grupo, kasigurado a madadael laeng ti masakbayan nyo. Tuy pagayam mo, Jerry. Jerry, anyan ang nagkasang tinagbalin apadas mo pagayam ko. Napalalo tinapasaram asaem. Saem at ipudpud no arason, kat dagiti manangalilaw nga inawagam iti itta ti kagimungan. Mamatiak nga agbalin nga inspirasyon daytoy insalaysay mo. Tapno mawaknitan ti isip dagiti dumdumngeg itaakan ito, amakulkulaapan ti isip da, gapu iti panangawis dagiti makakanigid a grupo. Agbalin tayo kumaanatibker, kat saan tayo apaalilaw. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag